Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan lillah wa musalliyan wa musalliman ala Rasulillah. La nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa majjid wa 'azzim ala sayyidina wa habibina wa tabibi qulubina wa qudwatina wa murabbi ruhina wa qiblati rajaina wa maulana Muhammad. Al-Fatih, Al-Khatim, An-Nasir, As-Sabiq, Al-Hadi ila siratillahil mustaqim, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahbabihi wa muhibbihi wa tabi'ihi ila yaumiddin, amma ba'dah. Sadatal ulama wal habaib, sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, salèrana sè moljâ Al-Habib Ali bin Hasan Al-Haddar, sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Haddar, beserta para habaib bân sadhâjâna para kèyaè, kaka' bhâdhân kaulâ, Kiai Haji Muzammil Abdul Ghafur, tarètan bhâdhân kaulâ, Gus Maftuh Al-Khair, bân Ustadz Yusuf Al-Fajri, bân sadhâjâna para kèyaè, para tokoh masyarakat, para ghuru ngajhi sè ta' bisa nyebbhut asma tong-sèttong, beserta hadirin tarètan undangan sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' loppa dâ' ka sahibu hadzal bait wa sahibul hajah. Malar moghâ bâdâna acara ka'dinto menjadi asbab toron hidayah dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama dâ' ka mempelai berdua, malar moghâ èrahmatina sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè hadir è tempat ka'dinto jhughân sami-samiyâ ollè rahmatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tan-tarètan para hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, mon undangan walimah ka'dinto ta' samè sareng pangajiân umum. Manabi pangajiân umum ka'dinto hadirin sobung berkatta, kèng ceramana lanjhâng. Sobung berkatta. Betta orèng ngèdingngaghi. Makè tèkèr tello'an bân ceramana betta. Tapè mon walimah, berkatta jâ-rajâ, kèng mon bânta jâ' bit-abit. Ango'-ngo'an sè hadir, Mas. Tapè mèla dâri ka'dinto hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, cè' pon bhâsa Madhurâna to the point bhâi. Song-langsungan bisaos. Bahwa kaulâ panjhennengngan ka'dinto èonjhâng dâlem acara ka'dinto nomer sèttong kaangghuy acara tasyakkuran walimah. Walimah ka'dinto karna ampon laksana'aghi parkawinan otabâ akdun nikah, maka èsunnahaghi bâdâ walimah. Dâri pentingnga walimatul arus ka'dinto hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, maka orèng sè ta' hadir ka walimah ka'dinto èdusa'aghi sareng syariat. Aponapa ma' èdusa'aghi? Karna wajib hokomma hadir dâ' ka walimah. Bilâ ampon orèng Islam ka'dinto ampon ngako ikrar kalabân syahadat, annahu la ilaha illallah. Asyahadat bahwa sobung Pangèran kajhâbhâ Ghustè Allah Ta'ala, bersaksi bahwa nabi terakhir èngghi ka'dinto Ghustè Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka orèng ka'dinto ampon berhak disikapi, dilayani, bân jhughân ègaulin kalabân sikap-sikap Islam. Di antara sikap kewajiban Islam sesama Islam ka'dinto, manabi pa-arepan èonjhâng, maka kodhu hadir ka onjhânganna orèng Islam. Selama è dâlem acara walimah ka'dinto sobung hal-hal yang menyebabkan maksiat. Kèng manabi paasmin ka'dinto pas ngonjhâng ayu tangtang para hadirin, bi' ayu ting-ting èonjhâng sadhâjâna, maka kaulâ panjhennengngan ta' wajib kaangghuy hadir, karna è dâlem bâdâ maksiat. Tapè alhamdulillah sè paddhâng dâ' ka panjhennengngan sadhâjâna, è adâ' ka'dinto sadhâjâna para habaib dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Para kèyaè, para ulama, para asatid, bahkan ghuru ngajhi dâri potra-potrana paasmin ka'dinto sè ghi' kènè', dâri keluarga beliau itu sadhâjâna èonjhâng ka'dinto. Niyatan kaangghuy tabarrukan, ngalap barokah dâ' sadhâjâna para masyayikh. Sanaosa ta' sadhâjâna menyampaikan, sanaosa ta' sadhâjâna pidato, tapè rabuna para masyayikh sè ampon bâdâ ka'dinto-ka'dinto, èarebbhaghi malar moghâ dhâddhi du'a barokah dâ' ka kodhâ mempelai, saèngghâ menjadi pasangan sè sakinah, mawaddah, warahmah. Hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè nomer duwâ', kaulâ panjhennengngan hadir ka tempat ka'dinto, adu'aaghi kedua mempelai, selain juga menjadi saksi dari sebuah perkawinan. Karna parkawinan è malem arè, è lagghu arè samangkèn ka'dinto sè èlangsongngaghi sareng tarètan bhâdhân kaulâ Imron Solihin sareng putri daripada Bapa Asmin, èngghi ka'dinto Siti Fatah Wulandari, ka'dinto merupakan acara sè sakral. Ampon jauh hari sebelumnya èkapèkkèr. Pa Asmin ka'dinto ampon saponapa kalè entar ka compo'. Laèn ghi' entar ka dâlemma Habib, ka'dinto. Ampon saponapa arè sabellunna èkapèkkèr, sabulân sabellunna, 2 bulân, 3 bulân, 4 bulân sabellunna ampon èkapèkkèr. Hadrana rèya madâteng hadra dâri Jakarta, apa dâri Lombok bhâi, kèyaèna ka'dimma sè èonjhânga, tokang syutingnga. Sadhâjâna èkapèkkèr, hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah. Bânnè dhâk-dhâkan kadhi ka'dinto. Manabi kaulâ panjhennengngan cokop hadir, tapè Sohibul Bait ampon èkapèkkèr sadhâjâna pasèra'an sè bhâdhi èparabu. Mèla dâri ka'dinto, usaha daripada Bapa Asmin pas panjhennengngan rabu ka tempat ka'dinto merupakan sebuah kebahagiaan, kebanggaan tersendiri. Èdhâbuwâghi dâlem kètab Fawaidul Mukhtarah sè èkarang sareng Al-Habib Zain bin Smith, para hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah, bâdâ dhâbu dâri Ghustè Kanjeng Besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi washabihi wasallam. "Ma min mu'minin adkhala ala mu'minin akhar sururan," sobung sèttong orèng mukmin sè bisa aparèng kabhungaan dâ' ka orèng mukmin sè laèn, "illa wa ja'alallah min dzalika surur malakan ya'budullah ta'ala wa yumajjiduhu wa yuwahhiduh." Kecuali Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal abhâdhi sèttong malaèkat dâri kabhungaan sè èparèngaghi sareng panjhennengngan dâ' ka Pa Asmin. Sè èparèngaghi sareng panjhennengngan dâ' ka tarètan panjhennengngan sè sama muslim. Maka kabhungaan ka'dinto sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi sèttong malaèkat sè bilâ ampon kaulâ panjhennengngan dâpa' dâ' ka alam kobhur, malaèkat ka'dinto adu'aaghi kaulâ panjhennengngan, "Yusahibuka fil qubur min wahsyatik," bhâkal nyarengngè panjhennengngan è alam kobhur saèngghâ panjhennengngan ta' aromasa kadhibi'. Adu'aaghi bân arè. Ngagungngaghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bân arè, bahkan èbukka' bâng-labâng dâ' ka sowarghâna Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala. Manabi aparèng kabhungaan dâ' ka tarètan dâ' padâ Islam. Tapè kalabân catetan kabhungaan ka'dinto kabhungaan sè èparèngaghi kalabân syariat, artèna kabhungaan sè halal, bânnè kabhungaan sè haram. Manabi kabhungaan sè haram, hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah, bânnè ollè ghânjhârân, mala ollè dhusa. Nèser ko' ngabâssaghi Pa' anu ro, Pa' Fulan ro, bânnya' otangnga. Dina kè' marèna kè' ngèco'aghina sapè bi' ko' bân kè'. Ta' ollè, hadirin. Anapa polana ka'dinto kabhungaan sè haram. Oh, nèser anu abit idin lakèna, la tekka 4 taon idin alako ka Saudi. Lep-cellep satèya jân-ojân, dina èenterna bi' ko' malè anga'. Ta' kèngèng, hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah. Anapa polana? Karna kabhungaan ka'dinto bânnè kabhungaan sè halal, maka kabhungaan sè haram. La, kabhungaan sè èkamaksod ghellâ' kabhungaan sè èollèyaghi kalabân syariat. Hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas è arè samangkèn ka'dinto tugas bân kawâjibhân dâri kaduwâ mempelai, èngghi ka'dinto Siti Fatah Wulandari sareng Imron Solihin, maka ponapa partama kalè? Asokkor ka Ghustè Allah Ta'ala. Bilâ ampon èparèngè kabhungaan, pas mèkkèr abâ'na, "Alhamdulillah, ya Allah, ternyata abdhina èparèngè kasempadhân kaangghuy akabin." Saponapa bighi' orèng sè ampon seusia abdhina ghi' ta' bisa akabin, ta' tapangghi sareng judhuna. Asokkor, bilâ ampon asokkor, maka tamaso' dâ' ka dhâbuna Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Mon asokkor, ètambâi sareng Ghustè Allah. Ètambâi ponapa, hadirin? Bânnè ètambâi rajhi. Asokkor ka'dinto ètambâi kabhâghusân-kabhâghusânna sareng Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ponapa sè asalla lambâ' ghi' ta' patè cakang ibâdâ, ghârâ-ghârâ kalabân asbab asokkor, maka pas bisa cakang ibâdâ. Lambâ' cakangnga pèra' alako kaju, samangkèn cakangnga jhughân ka masjid. Lambâ' cakangnga pèra' alako mancèng, maka samangkèn cakangnga jhughân entar ka masjid. Lambâ' cakangnga pèra' dâ' sepèdaan ka bârâ' ka tèmor, maka samangkèn cakangnga jhughân ibâdâ ka masjid. Anapa? Kalabân sabâb asokkor èbukka' bâng-labâng hidayah sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Tabaraka wa Ta'ala. Karna sè palèng larang è dâlem odi' ka'dinto hidayah, berarti. Orèng manabi ta' èparèng hidayah sareng Ghustè Allah Ta'ala, ngoca' bhârâng sè hak ta' bisa. Tapè orèng manabi ampon èparèng hidayah sareng Ghustè Allah Ta'ala, tinggal sanaosa sadhunnya bâji', tapè ka'dinto bhârâng sè bhendher èkamoso, bânnè pèra' neng sadhunnya, bhângsa jin jhughân amoso, tapè bângal abâ'na. Apa-napa polana? Èparèng hidayah. Orèng èparèng hidayah sareng Ghustè Allah Ta'ala ngabâssaghi binèna ta' asolat, maka bângal ngoca', "Mara, Lè', asolat, Lè'. Arèya odi' bânnè pèra' neng dhunnya, Lè', paghi' bhâkal tapangghi neng akhèrat. Malè apolong neng sowarghâ, Lè'." Bângal ngoca', binèna ta' akodhung. Bângal ngoca', ollè hidayah dâri Ghustè Allah Ta'ala. Tapè manabi ta' ollè hidayah, hadirin, tapelkot jhilana. Ngabâssaghi binèna mongkar, ta' bisa sè alang-langa. Ngabâssaghi binèna ta' solat, ta' bisa sè alang-langa. Anapa polana ta' ollè hidayah? Hidayah ta' ollè dâpa' ka atèna, ta' bisa menguatkan power iman sè bâdâ è dâlem atè. Orèng manabi ampon èparèng hidayah sareng Ghustè Allah Ta'ala, cakangnga bhâdhân ka'dinto bânnè coma cakang urusan dhunnya, tapè cakang urusan akhèrat. Soro maèn sudur kellar, berarti. Kèng sokona soro entar ka masjid, stroke ta' bisa. Anapa polana? Ta' ollè hidayah dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin, para bu sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah, nèka pertama sokkor. Sè nomer dua, tugas dâri kedua mempelai nèka. Tugas dâri kedua mempelai nèka. Karena Ghustè Allah Subhanahu wa Tabaraka wa Ta'ala ampon menyajikan è dâlem Al-Qur'an tojjhuna orèng akabin, litaskunu. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Tojjhuna orèng akabin litaskunu. Manabi sifat mawaddah warahmah ampon èparèng sareng Ghustè Allah Tabaraka wa Ta'ala, tinggal jemput saja. Dhâddhi tojjhuna kabin litaskunu malè sakinah. Sakinah ka'dinto masdar bâdâ sakanan, bâdâ sukunan. Manabi masdar ka'dinto sakanan, berarti tempat tinggal, compo'. Dâremma tojjhuna kabin, orèng akabin harus membangun rumah tangga. Yang dibangun cangkolang Imron Solihin sareng rajina Siti Fatah Wulandari, yang dimaksud membangun rumah tangga bânnè membangun fisik dari sebuah rumah. Engko' bi' bâ'na, Lè', akabin, Lè', mara mompong ghi' ngodâ alako pacakang, rè pasèpa' roma, patingkat tatello', mobil pabânnya', sabâ palèbâr. Bhunten. Napa artèna? Membangun rumah tangga yang ada di dalam batin. Karena ketenangan ka'dinto, hadirin, bâdâ è dâlem atè. Cangkolang ketenangan bukan ada di benda-benda. Bhungana atè ka'dinto nè'mat, bânnè bâdâ neng mobil-mobil, bânnè bâdâ neng compo'-compo'. Kenè'matan ka'dinto bâdâ è dâlem atè. Jhâ' angghep bahwa orèng sè adhâ'âr pèra' sareng rap-orap neng pèngghir sabâ ka'dinto ta' bhunga. Ngakan bherrâs jhâghung, nasè' jhâghung, jhuko'na jhuko' accèn. Nèka pas kowan kowa kalapathè, bujâna bujâ accan, bâdâ lop-koloppa. Èkèrèm sareng rajina marè ngarè', marè manjhâ. Abâcco nèka pon bâcco sok-sokan, la ta' tao ka corona nèka pon. Èkakan, derreppa' apellowan, nèka lebbi nè'mat ètèmbhâng orèng sè ngakan neng tor-kantor. Nyarè spaghetti, pizza, posang ka otang ghânèka. Ghi' posang sè nambâ'â jabatan, posang sè ghi' saingan bisnis, posang sè ghi' sanèka-sanèka. Nèka ta' sukses, bhunten. Tapè orèng sè pèra' nga' nèka ta' andi' otang sama sakalè, lho, ta' ngurus bâ'na calon polè, dâ' ta' ngurus kok ngakan bi' jâ kacang neng dinna'. Nèka lebbi nè'mat, para hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, ètèmbhâng orèng-orèng sè asida-sidu saghâtu. Lebbi nè'mat nga' nèka. Kèng coma paddhângnga orèng, orèng sè ka'dissa' sè nè'mat. Orèng sè nempa' mobil Mercy sè nè'mat. Orèng sè andi' jabatan sè nè'mat. Orèng sè compo'na mapan sè nè'mat. Bhunten. Saponapa bigghi' orèng andi' jabatan nèka matè bunuh diri. Saponapa bigghi' orèng sè soghi ka'dinto ancor rumah tanggana, ana'na nyabu. Tapè orèng sè sabiyasa bhunten luar biasa, nè'mat para hadirin. Maka kenè'matan ka'dinto bânnè è dâlem fisik, tapè kenè'matan bâdâ è dâlem atè. Ghustè Allah Subhanahu wa Tabaraka wa Ta'ala bisa memberikan kebahagiaan kepada orang miskin tanpa membuatnya menjadi kaya. Kaangghuy membahagiakan orèng miskin, Ghustè Allah Ta'ala bhunten ta' ngobâ dhâddhi orèng soghi. Mangkana jhâ' ngoca'an, "Ya Allah, dâ' remma ra engko' molaè lambâ' noro'an shalawat nariyah, noro', habsiyah, noro', maulidan, noro', tahlilan, noro', yasinan, ma' ta' ghi' soghi dâ' remma ra. Ta' pangan ngarajâ." Dhâddhi, para hadirin, mabhunga ka'dinto bânnè masoghi. Allah Ta'ala bisa mabhunga orèng miskin tanpa membuatnya menjadi kaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa masossa orèng soghi tanpa mengambil harta kekayaannya. Pagghun soghi, kèng menderita, para hadirin. Sawah ladang bânnya', ahektaran, atosan hektar, tebbhu man-ka'dimman, terro nambâ'â malolo. Karna dhunnya ka'dinto manabi ètabâng, hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, ta' ngabi'. Bahkan jhâ' sangè kaulâ panjhennengngan ka'dinto, sadhâjâna bhumè sè bâdâ è alam dhunnya ka'dinto andi'in kaulâ panjhennengngan. Èpanjhâ'in kabbhi, ampon. Andi'in kaulâ panjhennengngan, toko andi'in kaulâ panjhennengngan, mon parlo langngè' èbelliyâ èpanjhâ'na kèya. Hatta lau mala'ahu fahu bid-dhurab, ta' kèra puas manossa ka'dinto. Dâ' remma carana puas, para hadirin? Al-qana'ah yakfi, cokop è dâlem atè. Dhâddhi, katennangan ka'dinto bâdâ è dâlem atè, bânnè è dâlem fisik. Dâ' remma cara mendapatkan ketenangan, sakinah ghellâ' ka'dinto, maka èbângon atèna, bâtinna. Dâlemma Ghustè Kanjeng Nabi nè'-kènè' coma saponapa mèter. Kanjeng Nabi asarèn bânnè spring bed. Coma dâunna korma ka'dinto sè rèng-kerrèng, èpapolong, èparèngè lama' è attassa. Apolong dâpor sareng ambiyârrâ Ghustè Kanjeng Nabi saponapa mèter. Tapè dâlemma Kanjeng Nabi kadhi ka'dinto Kanjeng Nabi adhâbu, "Baiti jannati, tang roma tang sowarghâ." Romana Abu Jahal luar biasa rajâ, tapè naraka. Romana Qarun luar biasa rajâ, naraka. Romana Fir'aun bahkan ngako, "Ana rabbukumul a'la." Namrud rajâ romana, tapè naraka para hadirin. Ta' tennang odi'na. Dhâddhi ta' tennang sampè' sè teka-teka tok-patok para hadirin. Dhâddhi katennangan bâdâ ka'dimma sakinah. Ka'dinto bâdâ è dâlem atè. Lah, kaangghuy mendapatkan ketenangan ka'dinto, maka sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri' alat kaulâ panjhennengngan. Akabin tojjhuna sakinah. Untuk mendapatkan sakinah, èparèng alat sareng Ghustè Allah. Napa alatta? Ngangghuy fi'il madhi Ghustè Allah Ta'ala. "Wa ja'ala," pon abâdhi pasèra Ghustè Allah Ta'ala, sudah berbuat, sudah menjadikan pasèra Ghustè Allah Ta'ala, "bainakum," di antara kalian, enga', "laisa fi butunikum, wala fi qulubikum, wala fi abdanikum." Tapè Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bainakum," di antara kalian, è adâ'na bâ'na kabbhi rèya, è adâ'na sè lakè' bi' è adâ'na sè binè', sifat mawaddah, sifat rahmah. Napa sifat mawaddah, para hadirin? Sifat mawaddah, sifat rahmah ka'dinto, hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, ampon èparèng dhâddhi jimat kaangghuy kedua mempelai. Kèng ta' èsabâ' ka dâlem atèna. Ma'lè dhâddhi sakinah, maka kedua mempelai, baik sè lakè' Imron Solihin sareng rajina Wulandari nèka harus merebut sifat mawaddah warahmah ka'dinto. Dâ' remma carana merebut sifat mawaddah warahmah ma'lè maso' ka dâlem atè, maka arebbhu' salèng ngala, jhâ' arebbhu' salèng mennang. Bâdâ masalah ponapa bisaos, jhâ' ngako bhendher dhibi'. Apa yang terjadi kepada istrimu itu pasti karena ulahmu. Apa yang terjadi kepada suamimu itu juga pasti karena istrimu. Karena rumah tangga kan itu sudah satu kesatuan. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Tabaraka wa Ta'ala, maka di dâlem ka'dinto kodhu ngako salèng sala. Nabiyullah Adam alaihi salatu wassalam, teppa' Nabiyullah Adam ka'dinto hadirin, abit ta' tapangghi sareng rajina Siti Hawa, Ibunda Hawa, atosan taon. Bilâ ampon tapangghi di Jabal Rahmah, Bukit Uhud, maka pertama kali yang keluar dari bibir daripada Sayyidah Hawa, Siti Hawa, Ibunda Hawa, Ummuna Hawa ketika itu, "Ya Adam, i'taraftu ya Adam. Araftu ya Adam." Onèng kaulâ Adam, kaulâ sè sala. Kaulâ sè sala onèng. Mangkana èkoca' Arafah lokasi ka'dinto. Anapa? Karena ngako, "Araftu," kaulâ onèng. Onèng kaulâ, Ka', kaulâ sè sala. Nèka ngako partama kalè Siti Hawa. Dâ' remma jâwâbbhâ Nabbhi Adam, "Enjâ', Lè', bânnè bâ'na sè sala, engko', Lè'. Engko' ta' èjhâb dhâddhi rèng lakè'. Mon engko' kowat nahan bâ'na kaangghuy ta' aghudhâ sèngko', maka engko' ta' kèra toron bi' bâ'na dâri alam sowarghâ ka alam dhunnya rèya, Lè'." Dhâddhi sè binè' ngako sala, sè lakè' jhughân ngako sala. Bânnè pa'-arapan sè binè' ngako, "Engko', Ka', sala." "Iyâ, Jât. Bâ'na, Jât. Ta' ghenna bâ'na, Jât." Bânnè nga' nèka. Arè sala labu ghi' ègencèt, ghi' ètèddhâ' arè ècellèttaghi ka tana ghi'. Bhunten, para hadirin, sè binè' ampon kala, KO ampon ngako sala. Kaulâ, Ka', sè sala. Iyâ, Lè', engko' padâ sala ghi', engko' sè sala. Nga' nèka, para hadirin. Dhâddhi padâ. Ompamana sèra bâdâ masalah, maka Siti Fattah nèka kodhu ngoca', yâ, ka Imron Solin, "Ka', engko' sè sala, Ka'." "Enjâ', Lè', engko', Lè', sè sala." "Engko', Ka', sè sala, ghulâ, Ka', sè sala." "Engko', Lè', sè sala." "Enjâ', Ka', engko', Ka', sè sala, Ka'." "Lè', engko', Lè', sè sala, Lè'." "Bâh, Ka', engko', Ka', sè sala." "Lè', engko', Lè', sè sala, Lè'." Tokar polè di budina. Ta' rè-marè, Pak. Dhâddhi hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah," ka'dinto ampon èsabâ'. Rebbhu', carana rebbhu' dâ' remma ma'lè abâ' bisa ngako sala. Ma'lè ghellem cellep atè ka'dinto. Maka ngabhutoaghi du'a, "Barakallahu laka wa baraka alaika," antara laka bân alaika, dalam kondisi sè nyaman, si suasana hati pa'-arapan saè, laka nyaman, ollè barokah. Suasana hati pa'-arapan ta' nyaman, èngghi jhughân ollè barokah. Karna manossa akabin ka'dinto, hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' kèra nyaman malolo, sènga' Imron nèka. Bi' Siti Fattah. Sènga' polana kabin, wah, serasa dunia milik bersama, yang lain hanya ngontrak saja. Jhâ' ngako nga' nèka. Orèng pa'-arapan ampon bhunga, para hadirin, parèng sareng Ghustè Allah Ta'ala ongghâ, sènga' tè-ngatè. Kehidupan ka'dinto pa'-arebbhân padâna omba', para hadirin. Panjhennengngan manabi ampon èparèng rejekkè rajâ sareng Ghustè Allah Ta'ala. Terkenal panjhennengngan, ampon hebat panjhennengngan, asmana ampon ro'om panjhennengngan, tè-ngatè. Sènga' ponapa sè bhâkal èparèng sareng Ghustè Allah Ta'ala dhâri ujian sè bhâkal èparèngaghi ka panjhennengngan sadhâjâna. Tapè pa'-arebbhân panjhennengngan ka'dinto bâdâ è bâbâ, pas asokkor Ghustè Allah Ta'ala, pas sabbhâr. Dântè', pas, engko' rè ma' ta' karè padâ iyâ bi' Pangèran. Apa rahasiana marèn bi' Pangèran? Ketika abâ' ampon bâdâ è attas, hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, padâna omba', bilâ ampon bâdâ è attas tè-ngatè. Pasang rem pasèpa', porsènèlang tegghu', bhâkal labu marèn rem pasèpa'. Kèng pa'-arebbhân bâdâ è bâbâ, ocol polè, ngegas marèna. Odi' ka'dinto ta' ongghâ malolo, jhughân ta' toron malolo, agenjot. Kan Ghustè Allah Ta'ala adhâddhiyâghi malem jhughân adhâddhiyâghi sèyang, adhâddhiyâghi orèng binè' jhughân adhâddhi orèng lakè', pagghun berpasang-pasangan ketika ka'dinto. Begitu juga kehidupan. Maka sè terakhir dhâri bhâdhân kaulâ, hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, sènga' tasyawur. Berembuk. Rèng lakè' bi' rèng binè' kodhu serrèng tasyawur, arembhâk è dhâlem arapa. Lastarè tasyawur maka tafahum. Lastarè tafahum maka ta'afu, saling nyapora. Anapa ma' kadhi ka'dinto? Karna otakka ta' padâ. Nèka lahir sè lakè' ka'dinto bâdâ neng è Imron Solihin bâdâ è Bujur, bân abit bâdâ è Kalimantan. Sè binè' bâdâ ka'dinto. Didikan ustad dan guru tidak sama, didikan orang tua juga tidak sama, lingkungan ta' sami. Otomatis menghadapi masalah dulu ketika kecil juga tidak sama. Orèng manabi ampon bâtek ngabâssaghi masalah ta' sami, otomatis cara menyelesaikan masalah juga tidak sama. Emosinya juga ta' sami, para hadirin. Samangkèn èpapolong dâlem sèttong lingkungan kadhi ka'dinto. Dâ' remma sakèrana bisa padâ. Bânnè padâ, saling nyapora, ta' kèra bisa. Massa'an saos sè lakè' senneng accèn, sè binè' senneng manis. Nèka ta' bisa èpapolong. Molaè ghi' kènè' pon kadhi ka'dinto. Dâ' remma ngabhutoaghi du'a barokah dhâri panjhennengngan sadhâjâna. Ngabhutoaghi du'a barokah. Pas terakhir, para hadirin, sènga' bilâ ampon akabin nganèka, sobung carètana mattowa. Imron jhâ' ngoca'an, "Lè', arapa'an bân Lè' mantar dânna', Lè', Lè' ngampongnga pa' loppa, Lè'." Ta' ollè. Sobung carètana eppa'an bâ'en. Samangkèn eppa' bersama. Karna mahram ka'dinto, para hadirin, bâdâ mahram mu'abbad, bâdâ mahram muaqqat. Bilâ ampon mahram mu'abbad, mahram salawasè. Dhâddhi sobung carètana, bilâ ampon mattowa ka'dinto pegghâ', sanaos apèsa, maka ta' pegghâ' mattowa. Napa? Mahram mu'abbad. Imron ka'dinto salaman dâ' ka mattowa binè', ta' bâtal wudu. Sènga' tellasan, pas. Cangkolang, abdhina andi' wudu. Ampon. Anapa polana? Ta' bâtal wudu, nèka mahram mu'abbad selamanya. Sobung potossa sampè' dina kiamat. Bahkan sanaos orèng lakè' bi' rèng binè' apèsa. Mahram mu'abbad. Tè-ngatè dâ' ka rèng seppo. Orèng seppo ka'dinto kaulâ panjhennengngan, ca'èpon dhâbuna Syekh Abdullah bin Alawi Al-Haddad è dâlem kitab Nashaihud Diniyah, bâdâ tello'an sè ta' bhâkal ètarèma sareng Ghustè Allah Ta'ala ibadana. Sanaos ampon atawaf bân arè, sanaos ampon ibadah tekka nyonglet bân arè, sanaos tekka sojud, dâ'enna tekka padâna kettè' jhârân, para hadirin, ibadah mon ta' ètarèma bi' Ghustè Allah Ta'ala. Napa? Nomer sèttong syirik. Sè nomer duwâ' alabân ka rèng seppo. Orèng manabi ampon alabân ka rèng seppo, para hadirin, ta' ètarèma ibadana sareng Ghustè Allah Ta'ala. Sènga' rèng seppo bânnè pèra' sè bâdâ è dâlem compo' kaulâ. Mattowa jhughân rèng seppo. Ta' ètarèma ibadah sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Tabaraka Ta'ala manabi sampè' alabân. Ca'èpon dhâbuna Al-Qur'an, "Wa la taqul lahuma uff." Uff ka'dinto manabi bhâsa Madhurâna siyah. Yah, apa bân, Pa'? Ya, laèn alam ko' bi' bân. Ya, siyah. Ta' ollè. Sanaosa siyah ro ka bârâ' ka tèmor, tapè jhubâ' ka rèng seppona ta' ètarèma. Entar ka Wali Songo, entar ka Wali Lima, entar ka Wali 1000, tapè jhubâ' ka rèng towa. Sènga', Pa', arè samènggu ko' entar Wali Songo, palempo sampè' jiyâ. Dhâggi' molè, molè ghi' narè' sè anyar bi' ko' bân. Sènga' ta' ètarèma bi' Ghustè Allah Ta'ala. Anapa polana? Karena ibadah kaulâ panjhennengngan baru akan diterima manabi ollè ridhona Ghustè Allah Ta'ala. Bân ridhona Ghustè Allah Ta'ala akan kita dapatkan ketika kaulâ panjhennengngan mendapatkan ridho dari orang tua. Ridho Rabbi fi ridhal walidain, wa sukhtu Rabbi fi sukhtil walidain. Ta' kèra bisa ollè ridhona Ghustè Allah Ta'ala. Ta' kèra tarèma manabi ta' ollè ridhona rèng seppo. Tapè manabi rèng binè' mangkèn nèka Siti Fatah Wulandari bakal kodhu nyarè ridhona sè lakè' Imron Solihin. Karena sowarghâna rèng binè' nèka bâdâ è dâlem sè lakè', ridhona sè lakè'. Para hadirin, para rabu sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah Ta'ala, ka'dinto sè bisa èdhâbuwâghi, malar moghâ bâdâ manfaata, malar moghâ kaduwâ mempelai ka'dinto èpadhuli ngaghungè katoronan solihin, solihat sareng Ghustè Allah Ta'ala. Wakofaghi ka niyat bilâ ampon akabin ka'dinto, "Ya Allah, abdhina akabin, ya Allah, abdhina mènta'a katoronan. Manabi abdhina ampon andi' katoronan, ya Allah, abdhina aniyat kaangghuy èwakofaghi pottra dhâlem kaangghuy parjuwangan dakwah nolongè Ghustè Kanjeng Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto. Para hadirin para rabu sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah, hadanallahu wa iyyakum sabilar rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.